Phuru nwng kotoi sajwk yakbai tao ta kebengdi. A movie puila khlaina bagwi nono sabo saka, nwng belai kheno mane acting kwrwng wngnai, nini bumung pirjaknai, abo hai hinwi puila nono sonai sabo nwng tabuk muitu tongkho. Phiya ba kaham khe tisa di, kaham khe tisa ya khe le khoksa phano man glak. Sir, aborok onek unique sir. Chwng aswk je again chini kokborok je nugwi phaimani kokborok film o aro bo abo hai dialogue rok kwrwi. Sir, hwnkhe jephuru nwng hoda kanya wngwi luku bwskango nukjakha, film ni bisingtwi nukjakha nwng hoda kanya wngwi. Tei nini nukhungni phaisingtwi obo hai ta khlaidi, obo hai acting naithokya, bwrwi wngma rok chaya hinwi nukhungni phaisingtwi nono mane sada sajak obo hai mana rok sada khlaijak. Ani hanok wngnairok, ani takhuk bukhuk wngnairok, ani gusti wngnairok, gustini bororok, borok lachijagwi, mane dukho nangjagwi ano sakhano, mane nwng to omo hai khe cinema khlaiwi boba doba hwnjago, hai hwnjago, hai sajago, nwng se direct sajakya phano chwng le khwnao. Chini bwskango hwnjago, sajago, haini bagwi chwngbo lachio, chwngbo kha sao, bono hamya hwnjakma tei ta khlai. Swkangni maiklai si maiklai hwnjago. Naithok phang thung, sitra phang thung, chwng bo baino khuktwi monogwi. Chwng o swngcharo sal bwswkni bagwi chwng phaiba, chwng swrapsani bagwi se phaio. Swrapsa bising ba je buma bupha, takhuk bukhuk, bongso yak tisawi, bono kai rwmani, yapharwi rwmani, bonono chwng twi ma tongnai. Lamsogo naithok joto khapang mari kiching tei takhuk bukhuk song. Chwng chwrai jorani simino nugwi phaio, khwnai phaio, rwchapmung mwsamung hapharo sabo bomo hai khe acting khlai tong, rwchabwi tong, mwsai tong. Chwng abo hai kheno chwng chwrai jorani simino bumung khwnai phaimani. Abo hwnkhe Hoda Kanya. Hoda Kanyani acting nukha kheno amswk khlaiwi borok chajago, hamjago. Tabukbo bini acting no copy khlaiwi tabuk burung burung social media rogo chwng nugwi mano. Hinkhe chwng bini joto kok chwng saimanya phano chwng tini sakphang tini ano sir sokphaijak. Tini khe Hoda Kanya wngwi ya, bini je real face wngwi tini ano oro phai sokphaikha, lamsogo nono ani channel o. Hinkhe ang sir uansukmaya nono tini ani oro manang hinwi belai kheno ang kwpal kaham uansukmano, ang chwrai jorani simi no nugwi phaimani, tini nwng bai sakphang malaikha, belai kheno ang tamhinai omo hai khe imagine khaimaliya, uansuk maliya. Tini nwng bai malai hinwi, hinkhe belai khe sir no hambai. Hinkhe sir, tabuk je nwng phaiphuru rogo mungsa swk kebengmung rok da? Aw. Aw, ang mane Khumulwngni tini aguli jora phaimani kisa mane osubida to wngya no hwnwi mano. Tamo khe mane swngkha ba ma sasinai je o gari bara rwlai thani kisa kok ma salai kha ta. Oh. Mane chini Jirania hoite Agartala chwng 30 taka kheno chwng daily mane prai somoi up down khlai tongo. Oh. Bo se tini 40 taka sano. Oh. Na mane nakha hwnkhe ba bono no. Bono kisa kok ma saka ta. Oh, nge sir, chwng to tabuk Tripura hachwk nwng Hoda Kanya khe no kwbangma borok sino. Phiya ba bisingo huijak nini je original bumung, soi soi bumung khe saui manya. Nini soi soi bumung khe tamo sa? Abo to belai nangmani kok. Hingke ani bumung hingke Soro Gobindo Jamatia. Oh, Soro Gobindo Jamatia. Nge sir no belai khe hambai. Nge sir ni je nikuma, amo khe bo jaga o? Ani nikuma hwnkhe Udaipur Maharani. Aro Songrungbari hwnjak. Oh, aro khe omtwi thik khlaima thai. Hwnkhe tabuk tongmani khe? Tabuk tongmani khe to Jirania o bara tongo ta. Jirania o bara tongo. Jirania o ani posting ba oro bara tongo. Oh, oh. Hwnkhe chwng omo hai khe chwng sir ni puila sinimung saimankha. Chwng social media o eba chwng chwrai phani simi no nugwi phaio Hoda Kanya hinwi. Je Hoda Kanya, sir, chwng je Hoda Kanya hinwi bumung khwnamani eba nugwi phaimani, a Hoda Kanya bo bisini simi puila chengjakha eba Hoda Kanya bahai khe bumung wngkha nini? Oh, abo belai nangmani kok. Hoda Kanya mwng pirjakmani hinkhe kaisa chini Ta Kebengdi film, mane cinema toke tikhlaimani simino ani mwng Hoda Kanya hinwi joto swngchar baino sijago. Hwnkhe abo je Ta Kebengdi movie khlaimani abo bo bisi wngna? Obo ang bo pogwi se tongo. Ne 2003-4 rogo wngnai na hinwi. Odo tabo 3-4 ni bisingo khlai. Je a Ta Kebengdi movie puila nwng khlaimani, nwng toke mwsamung hapharo yapri barokmani, a puila abo da film? Abo puila toke hinkhe no Kotoini Sajwk hinwi. Kotoini Sajwkni pore se Ta Kebengdi? Kotoini Sajwkni pore mane Yapri hinwi. O, puila aro nwng yapri barok kha da? Mane, Ta Kebengdi ni pore, mane, tamo sanai bono, o Kotoini Sajwkni pore, hai tei kaisa Yakpai hinwi cinema. O, Yakpai. Yakpai ni pore hinkhe ang oko Imang. Twrwk twrwk abo hai khe khai phaikha ta khe. Sir, jephuru nwng Kotoini Sajwk, Yakpai, tabo Ta Kebengdi, a movie puila khlaina bagwi nono sabo saka, nwng belai kheno mane acting kwrwng wngnai, nini bumung pirjaknai, abo hai hinwi puila nono sonai sabo, nwng tabuk muitu da tongkho? Obo to belai nangmani kok, obo bo haino. Ano puila first sonai hinkhe Birolal Jamatia. Mane ang khe chwrai phangsini no omo hai rwchapmung mwsamung rokno khub hamjago do. Hinkhe nini bosor jora rogo wngdi, mane kaisa culture function khlailaibo, hinkhe oro rok ang rwchabo, khe natok rok khlailai hinkhe bo ang bwrwini obinoi no rwjago ta. Hinkhe omo hai khe nukte nukte nukha hinkhe o tak Birolal Jamatia bo khub sok no, omo hai rwchapmung mwsamung rokni bagwi bo khub sok. Hinkhe o Khelang Bubar hinwi kaisa cinema nokharya da. Hinkhe bono nokharkha, bo nokharkha hinkhe bo ano sao, "Dada, nahadi buile omo hai khe cinema tikhlai laio, chwngbo phaidi, cinema kaisa khlai lainai, mane swnam lainai," hinwi bo ano loge sankha hinkhe ang bono loge rwkha ta. Hinkhe aphuru simi no nwng twrwk twrwk khlai phaikha ta. Hinkhe je o Birolal Jamatia khe bo khe a film ni director rok da? Director bolte eko, mane boni bai ani bai kheno chwng swnam laiba ta. Hinkhe je puila nwng acting khlaima rok, a acting khlaima khe nwng nono phwrwngwi da rw khe nwng da sak sak karimani? Abo belai nangmani kok. Ano kebo phwrwngna nangya, kebo ano chubana nangya. Twmai khe mane ani ang ano sudu kisa fact sakha hinkhe bono ang wansogwi obinoi khlaibo kokthai. Mane situation sai rwkhe nwng abono khlai phaio ta. Hinkhe sir, je Ta Kebengdi movie nwng je sakha ba, aro kaisa ang nukmani je o bwsai bai riphikjagwi je maidul bukhuk chana twi kapmani. Amo khai nono sabo idea rikha, omo hai khe twi kapdi hinwi? Obo mane keboni chubachu ya, mane keboni hwnwi maya, mane kaisa obo Bhagwan ni chubachu mane dan, mane Bhagwan ano chubawi no ani bektigoto no ang swnamo ta. Abo naiye khe belai khe mwnwi kothok. Mane khao kharo, mane mai bo chao, tei mwktwrwi bo khao kabo. Abo hai acting rok, abo borok ni saka phatsa phainani abo belai kheno uansukmaya. Hwnkhe nwng khoroksa agio se, amo tabuk 2025, 20 bosor swkang hai rok. A jora se nwng abo acting khlai phaio hwnkhe belai kheno sir talented hinwi chwng hinwi mano. Hwnkhe sir aro ni tei kisa chwng nugwi mankha je a Ta Kebengdi movie khlai thani o. Mane para borok bai chini Tiprasa society o to rwchapmung mwsamung no hamjaknai belai kheno kom. Hwnkhe jephuru nwng Ta Kebengdi movie khlaio, a jora o bui bai kene kebengjak kha? O Ta Kebengdi chwng cinema khlai phuru. Mane kwbang kebengmung to tabok nwngbo thaisingno sai thango. Omo hai kaisa samung kaham khlaina hwnkhe kebengmung tongo thik. Haiphano chwng kebengmungni bisingtwino chwng o Ta Kebengdi cinema khlai phuru chwng 3 bosor nangkha. Kaisa film painani? Mane kwcharo kebengwi, mane nosto wngwi kebengmung wngwino chwng bathago akoino tonglaikha, khlailiya, swnamliya rok omo hai. Sir, je o je kebengmung samani abo tamo khe saida mano, tamo wngwi kebengjak kha? Bo hwnkhe jemon kaisani nok nukhung naithok tongthok khe tongmani bisingtwi tei khoroksa borok bwrwi thangwi kebengmani ba kebengmani bwle bo ba. Mane kaisani nok nukhungno supruwi si bo roimani ba obo kaisa nok nukhungni kebengmung hai hwnwi chwng ta kebeng di hwnwi sinimani bwmung no naikha ta. Oh, hwnkhe chwng aphuru chwng twrwk twrwk nugwi hai khe nwng ta kebengni khlaikha, sajwk kotoini sajwk khlaikha, aphuru nwng tabuk bwrwi wngwi se khlaio, hoda kanya wngwi. Hwnkhe jephuru nwng hoda kanya wngwi luku bwskango nukjakha, film ni bisingtwi nukjakha nwng hoda kanya wngwi. Tei nini nukhungni phaisingtwi obo hai ta khlaidi, obo hai acting naithokya, bwrwi wngma rok chaya hinwi nukhungni phaisingtwi nono mane sada sajak obo hai mana rok sada khlaijak? Oh, obo belai nangmani kok. Ani nok nukhungni bororok to mane ta khlaidi, mane film ta khlaidi to hinya, ba omo hai khlaimani chaya, omo hai to hwnya no hwnwi mano, tobo hai phano mane joto borok to hamjakya, je chajakya rok, je hamjakya rok borok salaio, thanglaio, phailaio, borok thangtwi phaitwi salaio. Hwnkhe bono ani hanok wngnairok, ani takhuk bukhuk wngnairok, ani gusti wngnairok, gustini bororok, borok lachijagwi, mane dukho nangjagwi to ano sakhano. Mane nwng to omo hai khe cinema khlaiwi bobai bobai hwnjago, hai hwnjago, hai sajago, nwng se direct sajakya phano chwng le khwnao, chini bwskango hwnjago, sajago, haini bagwi chwngbo lachio, chwngbo kha sao, nono hamya hwnjakma khwna khe tei ta khlai sidi, omo hai rok hwnwi sajak ta. Hwnkhe jephuru nwng abo hai khe sajago, hwnkhe nwng sak sak tamo uansuk? Aw, hai kheno boni pore tabuk swngkha ma ma sasinai. Ta kebeng dini pore hinkhe kaisa oko yakpai khlai phikha. Yakpai khlaina phoro, yakpai khlaina, yakpai ni director hinkhe omo Kanailal Jamatia. Hinkhe bo pura boi swiwi bo ani oro thangkha. Ani oro thangwi, "Dada, ang to nono asawi, mane nono twi si kaisa phek swimani, boi swimani. Hinkhe dada nwng jekhe phano ano nijini sutobai hisabe ba phayung hisabe nwng ano ma chubanai," hwnwi bo thangwi sawi ta. Hinkhe ang bo ani takhuk bukhuk rok bai sajakmani bagwino ang bo tei khlailiya ba tei swnamliya hwnwi uansugwi tongma ba. Hinkhe bo thangwi koi laha ano. Hinkhe koimani pore tobo ang sakha, "Naidi, ani sai kwrwngbo tongo, ani sai rwngyabo tongo. Norok tesa talent gwnang rokno naiwi khlailai sidi," hwnwi ang bono samani. Hinkhe boni bwkra bo to sorgo bas thangjala, ang mama nungo ta. Kanailal Jamatia boni bwkra. Hinkhe boni bwkra ano sao, "Babu, nwng kuno ta lachidi, kuno ta kiridi, ta lachidi. Tangwi hwnwi hwnmale, nwng sitrani obinoi khlaiwi buino bwkhao jole rwi mankha hwnkhe obo se nini mane success wngmani." Kha thansa rwo ta. Omo hai ni bo sao ta. Hinkhe hai phano ang sakha, "Mama, ang to khlainani muchungo, hai phano ani takhuk bukhuk rok omo hai khe ano mana khlaimani bagwi ang bo lab lachi laha, kibi kiri laha, dukho bo wngo, jobo joli," hwnwi ang sakha. Hinkhe bo sakha, "Ang nono kaisa phunugwi sanai. Agi 80 sonni age chini Udaipuro baireni Calcutta ni kaisa omo hai twma sinai bono, mane natok phai, khlai phai. Hinkhe khoroksa borok gunda obinoi khlaimani. Bono je o audience bisingono khoroksa borok je bono jolejagwi, bo soijo wngya bagwi, boni yakungni juta sokhlaiwi si bono bukha, mane khitharwi rohormani. Bo to stage o si. Hinkhe omo hai mane jatra phunukmani to kwcharo si stage. Hinkhe guri si audience le. Hinkhe yakungni juta khulogwi bono khitharmani boni khangaro nangwi kha. O obinoi khlainai. Hinkhe o obinoi khlainai Jutano khosawi bo yak tisawi saphu. Tabok si ang gundani obinoi khlaimani, tabok si ang success wngo. Mane ang rwng sok laha, ang phuti roma sok laha. Dukhoni obinoi khlaiwi bo audience rokno mokolni mwktwi, mane bwkha dukho nangrwi mokolni mwktwi si khlaimani si nwng obinoi, dukhoni obinoi rwng sokmani. Nwng omo hai gunda obinoi khlaiwi bo haino nwng borokni bwkhao jole rwwi omo hai yakungni juta sokhlaiwi ma khitharnai jat, ma khitharnai jat khlaimani. Tabok si nini, mane tabok si ani success wngwi gundani obinoi khlaimani. Aswk bosor ang, aswk din ang obinoi khlaimani, tini se ani gundani obinoi success wngwi hwnwi bo dukho se wngya namle babu hwnwi ang sao ta. Thik sai to drup nwng bo omo hai khe nwng sitrani obinoi si nakha, buini buhino seni bai sitra no bole. Hwnkhe nwng sitrani obinoi si naman bagwi tini nwng mane masa musu nono hamjakya, chajakya, potre por sao. Nwng obinoi rwng sok ha hwnwi se nwng uansuk di. Hwnkhe tei obinoi omo hai khe se ang success tei bo ang khlainai hwnwi uansugwi se khlai di babu hwnwi bo ano sao ta. Hai khe ang yak bai Tei bo phan wngkha ta. Mane tei baisa khlai phikha ta yak bai phli. Hwnkhe abono chwng obo hai khlai thani kwbangma borok mano rok khlaijakno. Hwnkhe tabuk nwng belai kheno mane je o nini director ni bini bwkrani kok khnaui nwng teibo kha thansa kha to. Omo hai khe teibo bwskang rwni. Hwnkhe jephuru no a jora hamya sakha, tabuk to nini bumung khnakha hwnkhe borok aswk khlai tongthokjago, aswk khe chajago. Nwng uansukna man sara phuru ani bumung ulo 10 bosor pore, 20 bosor pore aswk khe bumung pirjaknai hwnwi. Obo hai rok to uansuk maya na. Tobo tabuk upor wala phan rwma bai bo pirma bai no pirjagwi tongo ta. Tabuk hwnkhe nwng kubungo short film bo khlaikha, imang khlaikha. Kisa je imango to nwng belai kheno kaham khlaikha. Joto borok chajak baikha. Imang 1, Imang 2, nwng je aro khlaimani khe je imang hwnkhe imang no, imang je movie khlaimani aroni kaisa swk mane nwng ei omo le ang muitu ma rakha, abo hai rok tora tong. Mane dialogue de. Mane sir, dialogue ya, abono movement mane chwng ei o film khlai phuru ang bo hai khe belai khe aram nangkha, interest nangkha, o tongmungno twi abo hai rok kaisa movement to tong. Rignai khongnai ma rok. Mane o rignai khongma rok, rignai mui phwnangma rok, abo rok nini mane muitu ma rwjaknai ta. Sir, nwng jephuru agini je khlaikha, nwng je agi o 2004-5 o khlaikha, a movie khlaimani, hwnkhe tabuk je nwng Imang 1, Imang 2 khlaimani, hwnkhe aroni ba tabukni phelaimani bomo hai khe nuk nwng? Phelaimani to obo to salni sal tini din pherwi tongo. Mane sir, phelaima bai khe nuk mane agini je camera bomo hai je agi movie khlaimani bwtwi, hwnkhe tabukni bwtwi, ya abono saimano. Hwnkhe to omo to agini slai to onek poriborton wng thangkha tabuk to. Mane hor sal hwnwi mano ta mane. Phelai sukha ta agini bai tabuk. Hwnkhe tabuk nwng Imang 1, 2 o nwng aro Chimlang bai khlaikha. Nwng je tabuk chini sir Chimlang ni character, nwng bono khe bahai khlai khe mane nuk, mane bomo hai wngjak ni bini de character no khe. Chimlang ni no to ang belai khe hamjago. Chajago ta. Mane nwng bini bo part bisi chajak, o dialogue eba o acting khe ang belai kheno mane chajak suka, muitu ma rwnai jar abo hai kwrwi diba sir? Abo khe nwng tabuk chini sir Chimlang khe bomono aswk nwng muitu manjak. Bomo chajak suka abono kisa nwng sai de man. Chimlang ni khe to o je ano o tamo se manager babu bai chwng chuwak nwnglai tongphuru je phaiwi bo phaima rok aborokno chajago ta. Aborokno wngkha na. Hwnkhe tabuk nwng sir Chimlang bai to kwbangma no tonglaikha, short film khlailaikha. Kwbangma no communication wngkha khe nwng bo hwnkhe borok bo boyos bo wngjakha. Nwng bono hwnkhe nwng bahai khlai mano tamo hwnai abono bini character eba bini character no phataro tabuk je film khlaiya sani, nwng aborok phuru khe norok bahai khlai kok salai? Tabuk nwngbo hoda khe nangya kho, bobo chimula wngya kho. Aphuru khe norok bahai khlai rok kok salai, mane tamo rok salai? Obo to, mane ang khe, mane Chimlang bai malaimani khe, mane o ani chini hoda kina mung, mane ta kebini cinema rok khlaiya simi ang bo bai malaiya ta. Malaiya. Hinkhe yagulo se norok? Yagulo se malaima. Malaima ta? Oh. Hinkhe ang bo bai 2009 o si puila malai. Oh. Puila ang bo jaga malaimani se. Chimlang bai khe program o. Oh, program khailai thani. Program khailai thani. Mane bo to o Kwplai ni team o tong ble, Kwplai Jamatia ni team o. Hinkhe Kwplai Jamatia bo ano ringkha. Hinkhe omo hai kheno malai lai kha ta aphuru ni simi. Chwng to age jephuru ang class 8, 7 pori phuru nini bumung aswk pirjago chini para amchai rogo, sorko tabuk Osa wngdi, Kali Puja wngdi, Tiri wngdi, abo hai festival o nwng phaina phano khna khe amswk khlai para pirjago nokni bwrwchwk phano se twrwk twrwk himwi naina bagwi thango nono. A jorao. Tabuk bo nono hamjagwi tongo. Nge jephuru nwng abo hai rok nugo, nini bumungno bui aswk mane khorang kotor khe chirigwi nono hamjagwi sao. Nge nwng jephuru stage saka kao, aphuru aswk borok kwbangma nugo, hajar hajar borok nini bwskango. Hwnkhe nwng a jora khai bwkha bisingo tamo hinwi uansuk sa? Aphuru khe to ang belai tongthogo ani bwkha kha ta. Mane ani bagwi se aswk tongthogwi borok hachalno hachal hwnya, mwkrangno mwkrang hwnyawi chwngno rwktharwi phainai rok ba phaimani bagwi belai belai kheno ang tongthokjago ta, bwkha anando wngo. Hinkhe aswk nwng film khlai khe, khe mwsamung hapharo jora kwdwngma 20 bosor hai wngwi tongkha nwng a hapharo. Hinkhe amswk khlai tongnani abo joto borok tongwi maya, baksa ba yakarwi thang paio. Kwbangma tongo Tripura haste o Kokborok tokhe mwsamungo kwbangma borok yakarwi thangma khe. Phiya ba norok hinkhe tabo nwng hinkhe chini sir Chimlang song hinkhe tabo tongwi tongkho umor wng phano. Hinkhe abo hai lukuni hamjakmung manwi tabuk hinkhe nini nukhungni borok je nono kisa ko puila o ta khlai di sanai rok tei nini para amchaini borok tabuk khe nono bahai khlai sai ba bahai khlai nuk? Borok khe to tabuk to mana khlailiya, borok bo hamjagwi tongo, mane khlai di hinwi tongbai ta. Tabuk khe belai khe borok bo chajak ta. Tamni Tripura haste gwnangwi nini bumung pirjak thangkha. Belai kheno hoda kanya hwnkhe borok amswk khlai chajago. Tabuk nini je agini je acting khlaimani nwng je dialogue rwmani, a dialogue rok tabuk phano se YouTube, Facebook rogo kwbangma choli tongo. Hwnkhe sir ni Facebook rogo na nai? Facebook rogo naijago. Aro tabuk nini voice no tei iko recreate khlaiwi kwbangma acting khlaimani kheno abo khe na nai? Aborok bo naio. Kwbangma nugo na, kwbangma nini tabuk chini surok chongrok khlaio. Tei kwbangma borok tongo je nini acting khlaimani, a acting no twi borok kaisa recreate acting khlaio. Hwnkhe aborok nugwi nwng bahai khe ma tong? Belai hamjago. Mane amswk khe ani dialogue chajagwi borok kaisa swnamo abo hai da. Hwnkhe sir chwng kok salai sir chwng kwbangma salaikha tei chwng saimankha nwng bahai khlai puila ni simi tabuk jora amswk bumung wngwi thangkha. Hwnkhe sir jephuru nwng puila movie khlaio, film khlaio, a jorao khe nwng rang mari rok khai bahai khe rijak eba free da khlai? Obo to, obo bo belai nangmani kok mwnai. Hwnkhe puila phuru khe to free no chwng ma khlai ta, mane je Birolal Jamatia bai se ang puila khlaimani ba. Hwnkhe Birolal Jamatia ni je khoros no bono khoros khlaiwi, hwnkhe jero oko khlai bo, boni rang no bo mane bo je swbai mano bo ulo tisai na ta. Hwnkhe chwng to free no, ang to free no khlaio. Agi khe free no khlaio no? Oh. Jephuru nwng puila yapri barok kha phano free ma se khlai. Free ma khlai ang. Tabuk khe kisa misa se phano Mano ta. Tabuk to kisa masa phano mano. Tabuk je manmani ta. Tabuk amount mwswk saya phano ta mano. Abo to nwng aswk acting khlai phaikha. Bini film no kaham khe tisai khokha. Nini mwkhang bai, nini acting bai, nini character bai. Abono bo kisa misa mana nango sa, abo khai. Hwnkhe tabuk chwng twrwk twrwk chwng teibo bwskango thanglai anw. Hwnkhe sir, nwng to tabuk to acting khlai tongo, nini se swkang nwng Kokborok movie rok naro nai. Tabuk chwng agini 1980 na eko 97 rokni film rok, ta nini Khumpui hindi, Mathiya hindi, Langmani Haduk hindi, nwng aborok khai naro naikha? Naikha. Hwnkhe Langmani Hadukni sabono nwng bisi chakukjak, a film bo, o borok ang belai chajak kha. Abo hai muitu rok tongkho? Aw, eko tamo khe nayok. Nayok nai. Phaguna da komo. Bumung tam jani. Bono bumung ang pogwi tongkha. Nayok no khub ang. Mane chajak kha ta. Chajak kha ta. Hwnkhe aphuru to agini to hwnkhe singer rokni bisingo nwng sabono chakukjak agini kwcham? Agini kwcham, agini kwcham no de. Ang agini kwcham hwnkhe chwla o hwnkhe to Bimol. Bimol. Bimol Debbarma no ang hamjago. Hwnkhe bwrwini bisingtwi hwnkhe Sanjita Debbarma. Sanjita. Boni khorang. Aphuru chajak kuk ta. Tabuk to borok sir Bimol to thang paikha nogo saka o. Chini Sanjita tongkho kwthang, bobo amswk rwchapmung hapharo tabuk kwrwi kha. Wngwi mano nukhungo kwbangma kebengmung. Hwnkhe tabuk chwng bwskango khai tabukni o jorani o, tabukni jorao je rwchapmung bwrwini bisingo rwchapmung kwrwng nwng saboni bisi chakukjak tabukni o modern jorao? Ta modern jorao khe to oko Parmita Reang no. Parmita Reang. Chwlani bisingo khe? Chwlani bisingo khe to Kunal de kamo. Kunal. Oh, Kunal bon chajak kukjak ta? Oh, Kunal Debbarma, Parmita Reang no. Tike tabuk chwng nwng short film khlaikha Lila bai. Lila bai short film onek belai non chemistry bai kheno naithok. Mane kok khe hai se mane ang. Jemon tabuk phuji khlainai rok no ang samani khwnao ta. Phuji khlainai rok civil dress kanwi chuwi tongphuru no onyo rokom. Nini phuji ni dress nakha kheno onyo rokom wngwi thango. Mane thik se todrup ang bahaino civil, mane civil dress tongphuru khe ang aswk omo wngya, jokhon ang bwrwini dress nai thangkha hwnkhe ani atma mane bwrwi haino ma tongjago ang. Hwnkhe omo hai kheno mane omo hai khe ma mwsala, tabukni o khe omo hai khe ma mwsalainai. Tabukni o khe omo hai, omo hai kisa borok mane fake sai rwkha hwnkhe loge loge no ani phai thango ta? Phai thango. Oh, jephuru nwng chwla wngwi tongo, aphuru khe nini acting no phaiya. Phaiya. Jephuru bwrwi dress chumma aphuru automatically no nini sago acting no phai thango ta. Mane omo hai ma wngnai. Hwnkhe no ani haino mane phai thango ta. Abo dialogue rok phai thango, obinoi rok haino phai thango ta. Chawi thango hwnba kok ta. Hwnkhe sir, chwng nini thani khe dialogue khna mane, jephuru nwng Ta Kebengni movie khlaio, film khlaio, a jorani nwng chajakmani dialogue tabuk phano muitu rwta tongkho. Bo dialogue khe sir sakhe. Balok khaba, pokma hai tong bai kha, tobo hai phano ang chwlani oro thangwi, chwla ano mane bo bazar thangnani, mane hati naharnani. Ang bazar thangrano, ang hati rok khlai phaigrano, nwng nogo tongsokdi hinwi bo saphuru, ang bono, hwnkhe tabuk ba, hwnkhe nwng bazar se thangnai hinkhe ba, hwnkhe tabuk ba hai sakha rok sindul rok se nangnai hwnna ble, sakha rok pai tongo di to, omo hai rok. Mane omo hai bwrwi wngwino kaisani nok nukhungno, kaisani naithok songsarno nosto khlai mano. Oh, abo hai film khlai, abo kaya kwrwng mwtai. Hwnkhe sir, aro tei kisa ang muitu mankha, tabuk nini a dialogue khnate khnate. Hwnkhe je nini o chwla, tamjani khata swi tongo, nwng bini yakung khe nangwi rimani. Muitu tongo saiman nwng, yak khe nangwi, nwng yago thaiplok chawi tongmani khe sir, a dialogue ni kisa. Oh. Chwla dal kho mo hai, twmani nwng abo aisiri chiri mwkhwi chai tong, chawi tong chwla hwnmani. Hwnkhe nwng aphuru phirokma adal kisa sa. Abo khe. Si, twmani nwng sete tei ba si hakhe wng tong ba. Omo hai rok. Sir, tei tongo sir aro, aro tei tongo, jephuru hospital thangwi hai mani. Je mane aisiri chiri mwkhwi chamani si sir abo, teisa tongo. Bono. Twmani le site tei ba si hakhe wng tong te, hoi tong te. O swkang nwng bai si doctor thang phalai ble. Sir, aborok ano unique, sir, je line tongmani, abo khe nwng da swnamnai wngya khe ba je nini director borok swnamwi rwmani. O line je, o dialogue. Dialogue, obo ang no swnamo. Ta kebeng di cinema swnammani khe ang si bono Birolal no sakha ta. Mane ang omno swnammani khe ani dukho tongo do. Dukho bolte mane ani sakni bagwi ya. Ani bachwi sorokni dukho no nugwi, mane bwrwi rokni dukho no nugwi ang omo swnammani se. Mane chini para o, mane bwrwi, mane chini parani chwla bwrwi maktham nakha. Hinkhe borokni nok nukhungno nugwi, boni bwsa bwtwirokno nugwi, ani emon je ani bwkha dukho nangkha, mane sana motoya. Jemon Ram hai khlaiwi, ma Hanuman hai khlaiwi bwkha chikhogwi phunukma khe, phunukma khamu. Aswk khe ani dukho nangjak. Haini bagwino ang mane hai phano ulo khe o bwhwi okrani orono chorono no ma khlai phio. Hinkhe o ulo songsar khlainairok khub birman wng tongbaijago ta, wngbaijago. Hinkhe omo hai wngkhe omo hai wngnai, omo hai wngo, omo hai tei tang baijadi hwnwi mane saliya ani tongmung bai ang phunukmani. Boni bagwino bwrwirok chini bwrwino suroi sao, chini bwrwirokno sorowi bengaio omo hai rok. Jara bujiya rok hwnkhe sao ta. A jora ni hinjak kha ta. Hwnkhe tabuk phasi ang baithang baithang onek bwrwi ano hwno. Hwnkhe ang tobo ang borokno ma sao, ang joliya ta. Ao, nirok sama bo chao. Hamano cha phano baisa digi chaya thango. Ang to nirokni bwrwino dukho, nirokni bagwi si ang dukho nangwi o ta kebeng dino ang cinema khlaiyo. Omo hai wngkhe omo hai wngnai hwnwi si ang swnammani. Hwnkhe nirok to je nwng ano hwnai, je ano sanai, bo to o je buini songsaro supruinai, bo si jolena kok ble. Nwng to buini songsaro bo supruiya. Kaisani nukhungo bo nwng kebengya, nwng tamo jolena tongba? Nini sao si kwsa kwrwi, nwng tamo kwsa yokjakba? Tamo kwsa riyokjakba? Jara sao kwsa gwnang, bo si riyokjak bo riyokjaknai, bo si tonogwi bo tonokjaknai hwnwi ma sao ta. Belai kheno a film bo belai nangkukmani. Phiya ba bakha borok amtwi sir, mane je movie o tongo, abono swrwngo. Phiya ba je movie o phwrwngmani kaham, abono swrwngna ya. Swrwngna nai. Abo hai sini society o kwbangma tongo. Hingke o je chini omo hai bwhwi maktham nanai, bwrwi maktham nanai. Bo khe ani film nokhar bai kha hingke si bo ano thangwi ma hwnwi kha. Ba, phona, nwng ba mar khlai kha ble, chini Jamatia ya ba? Nwng ba mar khlai kha ble, tamsa dara. Nwng ba pura ani kahini no swnam kha ta. Ha, ha, ha. Mane bo joliya. Joliya. Omo hai. Hingke sir, chwng teisa dialogue khe khwnawano. Chwng je nono imangni dialogue je Chimlang TV bangkharwi thangmani, aphuru kaisa dialogue ma tongo sir. A dialogue no kisa. Tamo hai se do. Chimlang nokni TV bangkharwi thangwi tongmani. A jora nwng bono kuthumma tongo. Nugwi. Abo nwng muitu tongo saimanya. Bono pogwi tong. Sir, hingke chwng alada thangano. Hingke chwng ang no teke sawano. Jephuru nwng Nirmal bihik nono kuthum khaikha, nwng rignai khogo hinwi. Hingke a jora tei Nirmal bihik no kuthum mani abo kisa sa. Muitu bangkha. Jephuru nono imang two da one o pok thangkha, nwng rignai khoktwi no himbai mani pa kaki nwng bahai khe amo rignai khoktwi makha hinwi. Je rignai khokjaknai. Aphuru nwng bono phirokmani a dialogue kisa. Pogwi tongkha lo tamo nai. Ba, pa di rom di, nwng ba swk ta lai di abo hai. Pok pai ta ne. Kwbangma bo no sa. Kwbangma ma. Mane chap maya omo da, omo da, omo hai ta. Hai phano. Nirmal, Nirmal ni bwrwi rok bo aswk ta lai di. Omo hai rok tongma hokha no, hai phano ang aswk sai manya. Jora aswk kolok maliya ta. Nge sa tege ta imang ni, tege imang ni nwng tabukbo o dialogue khe muitu manwi tongo. Abo hai dialogue to tong nwng muitu man tongmani tabuk. Imang ni de. Jesa dialogue phano. O bwsai, mane rinai kwchwi kamani dialogue rok tongo ta. Aphano ni khe ba. Ulai nai di, rinai kwchwi, boila o bosor jora ni he bo ri kwtal mano, o Goria phuja ni he bo, hangrai ni he bo, boila rinai kwtal kwtal mano, ri kanswi kwtal kwtal mano, nwngla ano rinai kangsa sa pai karo maya. Ang de lasinai, nwng de lasinai, nai de, nahor di, tama beng samung no duwai si, ni rinai kwchwi nahor gra di. Abo hai da. Belai khe, sir, a de, a dialogue kwrwi tabuk Facebook o choli tongo. Mane nini khorang bai bui acting khlaio. Ang aboni tei kaisa tongo, Facebook o reels ni choli tongo, Facebook, Instagram. Aro tak tei kaisa nini choli mani bo sir, camera man no nwng samani. Muitu no tongkha abo. Abo sa, abo kisa. Phiya ba, kaham khe tisa di. Kaham khe tisa ya khe le khoksa phano mangla. Sir, abo onek unique sir. Chwng aswk je against ni Kokborok je nugwi phaimani Kokborok film ro aro go amo hai dialogue rok kwrwi. Sir, je a dialogue khe abo nwng da swi, nwng swnamani da? Swnamani khe omo, tamo sene bono? Director. Director. Mrinal. Mrinal. Bo samani ta. Phiya ba nwng onek, mane, interesting khaikha. Abo tabukbo Facebook, YouTube, je short o, belai kheno cholio. Kwbang kwbang. Nwng sa nara nai aborok. Bwswk to se naijak thaiya. Aborok onek cholio sir tabuk. Hwnkhe tabuk to sir nini bumung to tei komor phlailiya, laibuma swijak thangkha nini bumung. Abo chwng muitu tongnai, chini chai chini tola generation rok muitu tongnai, Hoda Kanya sabo. Bini acting bomo hai. Ya chwng tini live khnama same same pura TV o nukma hai. Chwng tei khe nugwi mankha non Doordarshan o je Sir Biswanath Chongmai kisa program khlaimani. A program khe tangwi tabuk choliliya, tangwi khlaijakliya, amo nung khe sir. Obo le ang sai maliya mwnai. Aboni bagwi choliliya. Ang bo khobor rok najakya. Ba sai maya. Ma, aphuru nwng bo khoroksa koi actress wngwi thangma se na? Mane ang kisa nabo naikha a jora o. Nge tabuk to aborok choliya wng thangkha. Hwnkhe abo nwngbo tongkha ba khe swngwi naikha na sir. Hwnkhe tabuk nwng Kokborok short film bo nwng khlaikha koyekta Lila song bai. Hwnkhe aroni de channel ni owner Jiken Debbarma. Igi, bini bo bai nini halok kai bomo hai. Emne thang bo ringo ano, ringkha hinkhe, mane, je chini ani khlaithai khlai phaio, borokni borok tonglaio, omo hai ta, emne kunu se, Aswk tonglai se ta. Se close. Jephuru shooting o aphuru khlai phaio. Abo hai ta. Hwnkhe nwng aro ang kwtham bising khoroksa swngna khainai, Hamari, Lila, Bishal, nwng a khoroksa bisingo sabono nwng choose khlainai? Lila no. Lila no? Lila ni acting sab chajago na? Chajago. Nwng bahai khaka bo future o eba thinango bomo hai teibo kuchuk kana nangya hai da, bomo hai uansuk nwng bini samno nugwi. Aw, abo bo nangmani kok no. Aw, tabukni hai kheno tongmung kaham, chamung kaham, samung kaham tangwi thangkhe to kuchugo kai mannai ba jodi si tabukni tongmungno yakaui ono tongmungrok tongkhe ba kai maya phano wngnai, omo hai ta. je samung rwngwi tongo, khlai tongo, abono khlai thangkhai future o kwchwng wngnai, kwchwng wngnai. Luku bai sinijaknai. Luku bai sinijaknai. Luku bai muitu narwkjaknai ahai ta. Tabuk sir songni bumungno muitu narwkma hai. Nongno kebo tabuk o phona mwtwi hinwi hamya soi maya. Khoroksa khoroksa wngwi mano. Phiya ba 100 ni bisingo 99% no nono chajago nini acting no. Abo hai khe jodi tai lila bo khlai thangkhe bobo amo hai wngwi tongno sir. Hwnkhe nwng lila ni kwma kaisa dialogue muitu rw mano, abo belai khe chakha lila o dialogue khaiwi nwng bai je short film khai phuru ni. Kaisa muitu rw mano bini dialogue rok. Dialogue rok to Dialogue haino bono kisa, bono kisa aswk omo wng sok ya sir. Sir no kai ang tabuk nono suggest situation ni sinai nang sir, tamo ang direct khe sir, satchari bagwi. Situation mo hai lila chuwak nungwi phaikha, leta pata hai kwlaiwi, nwng bini bihik, nwng bono doglam naisawi kutungnai, a dialogue tabuk nini bahai khe nwng sanai abo khe. Situation bujikha sir, fact bujikha, tabuk dialogue, nini wngnai dialogue. Nwng ba hai khe mang de tongwi jibono par wng thang sinai, nukhung hana chana ba nwng ba kisa uansuk de wngna, chwng chini ba tabuk si hanani jora, chanani jora, tabuk se chwng kha sina jora, tabuk se chwng khatina jora ba, nwng ba twma sa swk omo hai khe mang ba tongo, bahai khe le nwng bai ba ang ba nukhung khai tong sinai, nwng ba je buino nukmani, je buino khnamani, omo hai khe nwng ba muchuk la, ang ba hai khe le tei soijak wng maliya. Omo hai rok ta. Belai khe kaham. O sa ba khe na ba kaisa aswk mane natural pura kukubui hai khe khlai mano. Belai khe nini thani Isorni hamari tongo sir. Obono mwnai, obo ang ya. Jotono Isorni dan se, Isorni hamari se. Isorni hamari mane aswk. Ani sai kaham kuk bo tongo, ani sai sitra bo tongo, ani sai naithok bo tongo, ani sai rang puisa gwnang, ri puisa tongo. Borok tamo wngmaya ba? Obo kaisa Bhagwan ni dan, Isorni dan mwnai. Ang bo, ang hwnwi hwnwi maya. Belai kheno hambai sir no, nwng aswk nini nangkukma jora no ano rwphaikha. Jora kolomani simi nwng bai communication tongmani, tini nwng bai direct sida malaikha. Belai kheno ang kha srangkha, ang imagine khlai maya nwng bai mohai khe ma aswk ano nini dialogue khwnawan hinwi. Hwnkhe sir tabuk je society o kisa choli tongmani, ang nini thani khe saimano muchungo. Aboni sai swkang sir je nwng tabuk je government samung khlaimani bagwi abo department tamo? Oh, ang khe to PWD water resource. Oh, aro samung khlai ta. Hwnkhe tabuk nwng society o nugwi mankha, nwng khoroksa artist wngwi, borok okra wngwi, society ni nwng okra sijak wngwi, jora kolokmani simi no, nwng bisi kolokmani simi no, tokhe mwsamung hapharo kwrwngwi phaikha, nwng kwchak kormo kwkhwrang joto nugwi phaikha, je nini langmao. Je tabuk je society o choli tongmani, khoroksa bihikno twi kharmani, nwng movie bo swnamkha. Khe abono twiwi nini tamo message tongnai? Khoroksa nwng okra wngwi. Obo bo belai nangmani kok. Mane, ang to aswk buddhiman borok bo ya, giyani borok bo ya, ang bo kaisa borok chikonno. Tamo hwnkhe je ang buchima jora twi message rwnani muchungo. Ang chini no man hwngranai, chini dophani borok rokno kaisani bwrwi bai kaisani chwla swrap laiwi, gwdal laiwi, bwsaino bwsai hwnwi maya, bihikno bihik hwnwi maya, bwsano bwsa hwnwi maya, maya mamta tanwi khalaiwi bilaiwi tongo. Jotono nugwi tongo, angbo nugo, jotono nugo. Haiphano nukmani bagwino chwng dukho bo nango, kosto bo nango, boni bagwino mwnaibo ano o kokno twiwino kisa ri sagwi rwmani bagwino ang sanani thangwi tongo. Asole kokno tongo, swkangni maikhwlai si maikhwlai hwnjago. Naithok phang thung, sitra phang thung, chwng bo baino khuktwi monogwi. Chwng o swngcharo sal bwswkni bagwi chwng phaiba, chwng swrapsani bagwi se phaio. Swrapsa bising ba je buma bupha, takhuk bukhuk, bongso yak tisawi, nono kai romani, yapharwi romani, bono no chwng twi ma tongnai. Haini bagwino ang joto chini dophani borokrokno ang kok kwchanani muchungo. Naithok tongthok swrapsa si, hai de ba manai. Swrapsa. Naithok tongthok le swrapsa si. Hwnkhe tabuk khalaimani bilaimani le borok le kuno hanani buya, kuno chanani buya. Borok sudu naithok bai tongthokni bagwi se borok kharo. Naithok bo swrapsa si, tongthok bo swrapsa si. Naithok bai tongthok paikha hwnkhe nwng biyang thangnai ba? La himnani, la kwphwng painai, tongnani jaga kwrwi wngwi painai, aphuru khe ha-o boya, twi-o boya wngwi painai. Haini bagwino joto chini dophani khanai binairokno je omo hai uansuk tongnairokno je wngmani si wngwi thangkha. Yabrwi, yabrwi himnai si jorao yasa yapri keplewi khalok kwlaiwi tongo. Hai de ba mwnai? Hinkhe chwng mwnwi soba yanwi himnai, yanwi bachanai ba yasa keplei phamano. Mane bol wngmani tongo. Hinkhe je buchiya siya, khwnaya rwngya sani si chwng je wngmani wngwi thangkha. Kaisani buhino kharkha, kaisani bwsaino twikha, bwsa bwtwi chermaya, buma bupha chermaya, nok huk chermaya, desh raijo cherma hamjakmaya, baire nokhar kharbaio, podre porongbaio, je wngmani wngkha. Haiphano tabuk le chwng omo hai jate uansuk lailiya, ba kahamno no chwng uansugwi, ao, tongthok naithok swrapsa si hwnwi chwng chini bwkhao chobwi mana lainai. Jotono no bwkhao chobnani bagwi tongthok naithok swrapsa si o sobdo thaisano no o muito bwkhao tongnani bagwi joto lukurokno ang koijao. Ang norokno kobok maniya, norokno phwrwng maniya, norokno bujok maniya, ang koija mani se. Belai kheno hambai sir, nini o message ang bwkhabo nangkha, nini a kokthairok khwnawi. Chwng omo hai chini society o tabuk wngwi tongo. Sabsong naithokni bagwi tei kaisano hamjak paio. Paithago hwnkhe agini teisa mana phio. Tei kunu lama kwrwi. Hwnkhe chwng abo hai mwthang nangnai. Hwnkhe sir, chwng abo chini society ni thang paikha. Chwng tabuk ang paithak chwng dige thangwi tongo sir. Tabuk je rwchapmung mwsamung haphar to je agini slai tabuk kaisa to develop tongkha. Hwnkhe tabuk je a mwsamung rwchapmungni nwng video rok khe na rwnai? Video rok se naijak thaya mwnai. O, naijak thaya na. Nini samung nwng pailaiya. O, hwnkhe tabuk ni, tabuk je tei kisa sano swnam sumani omo je tabuk para para amchaio hor kuthuk kuthuk thangwi kunu ya kunu ya, kunu festival kwrwi haino de thwmung hamya no promote khaima hai, tisama hai. Je jaga thwmung hamya thwngo, a jaga bo rwchapmung mwsamung ni bumungwi superstar hinwi je chwrai rok khlai tongmani. Tabuk kwbangma chwrai rok khlai tongo. Hwnkhe chwng nwng aborok twi hinkhe tamo sanai sa? Abo bo belai nangmani kokno. Tamo hwnkhe obono ba mane sabono ba husinai, sabono ba khatisinai hwnma hai. Obo to nwng samani to obo haino hwnkhe chwng superstar mwsamani obo bo kaisa kaham bo hwnwi mano, hamya bo hwnwi mano. Chwng rwchapmung mwsamung baino chini chwng sara Tripura, chini bukung bara, chwng jotono takhuk bukhuk apon hai porichoi wnglaiwi, chwng omo hai rwchapmung mwsamung kwrwi hinkhe chini omo aswk porichoi wnglak khamu. Chwng tabuk mononi bai bo chwng nijini nok borok hai khai thangkha, sabrumni bai bo omo hai wng thangkha. Rwchapmung mwsamung kwrwi hinkhe chwng omo hai khe sini glak khamu. Teisa chwng kha malai glak khamu ta. Ya thik tobo hai phano ao rwchapmung mwsamung khlainani nango, tamo hinkhe ani mote ta mwnai. Mane rwchapmung mwsamung ba tongthok naithokni bagwi se. Hinkhe ang khe ani mote khe bophro khlaina nang. Hinkhe jemon tabuk bosor jora wngthung, puja bali wngthung, din sal kaham wngthung, aphuru rogo khlai kha hinkhe, aphuru simi khlai tong kha khe teisa chao. Chao ta. Ani mote chajak ba ta. Hinkhe tabuk je nugwi tongma ba hai Sonibar bo, Sonibar bo nangliya, Mongolbar bo nangliya, bar si nangliya. Omo hai khe khlai lai laha, hwnkhe ba tini si kahaya bai malaiya, Salsa salsa le malainai bwle. Himwi tongwi de hachalo sokya wng ba. Ha? Himwi tongwi de thuthaya ba wng ba. Hwnkhe tini bahai, khwna bahai, superstar mwsalai phu, orchestra nailai phu. Hwnkhe buma buphano bo sak nangliya gaja. Tabukni chwla bwsa bwrwi bwsarok. Hwnkhe buma bupha mana khlaibo mana maniliya. Hwnkhe thas thanglaila hai singlaila khe ba tini malaiya khwna malainai, soni malaiya tei dino malainai. Hwnkhe kaham bai bo malaila, hamya bai bo malaila. Hwnkhe omo hai kheno mane sitra nukjagwi tongo tamani. Haini bagwino joto lukurokno ang koinani muchungo. Mane chwng rwchapmung mwsamung khe nangono tongthok naithok. Jeswk ani bwkha rwai kiyorwi dukho nang tong phano, kaisa mwnwi kothok kok khnakha hwnkhe bwkha helengwi thango. Mane boni loge loge no ma mwnwi. Rwchapmung khwnathothok rwchapkha hwnkhe, khnakha hwnkhe bwkha helengwi thango. Rwchapmung mwsamung kaham tama hwnkhe din sal kaham sonibar mongolbar naiwi chwng program rok khlai laikha hwnkhe teisa chanai hwnwi ani mote tamnai. Au, au. Sanjana mwsamani khe ang kaisa incident nukha. Khoroksa superstar mwsanai bai tei mwsanai bai mwsanai. Chwla khe kaijak, bwrwi khe sikli. A kaijak bai tongwi je abo hai wngmani ta. Aborok belai kheno chai phano sir. Oborok to chaya no. Hwnkhe bono no ang joto, mane joto sikla tongnai, je joto sikla sikli tongnai, porinai porinai rokno ang, borokno bo ang kok kwcharnani muchungo. Age chwrai ni simi no khwnai phaimani, bwrwichwk bwra rokni khugo. Nok rwna hwnkhe twi kwrwi bo huk ta chadi phu, gusti kwrwi bo hik sai ta nadi phu hwnwi age bwrwichwk bwra rokni khugo khwnamani. Bihik bwsai nok nukhung khanani salsa salnwini bagwi ya. Jokhon malaikha hwnkhe, malaimani salni simi hwnkhe thwima sal jora bo bai se tongwi thanani. E kaham mana nango. Haini bagwino ang joto sikla sikli rokno ang kok kwcharnani muchungo. Salsa salnwini bagwi ya ble, thaichungo sai thangma hai, tongthok naithok swrapsa si. Nwng nogo tongmani dress alka, program o nokhormani dress alka. Nogo tongmani dress alka, school thangmani dress alka. Hwnkhe nwng bo bai le nwng boni nogo thangwi malaiya. O program o se malaio, o puja o se malaio. Puja o thangma ba je sajokma sak sajogwi thango, je naithokma sak chaitogwi naithogwi thango. Hwnkhe aphuru naithok nuknai, tongthok nuknai. Hwnkhe nwng bo bai malaiwi, bo bai nok nukhung khalaiwi, bo bai hajak laile, nwng je malaima jaga oro de nwng nok nukhung khanai ba. Nogo se thangwi nok nukhung khaina nangnai bile. Hwnkhe bini nokni obostha no se chwng ma khoj ma khlaigranai, ma silaigranai. Bo nok nukhungo twma tong. Bo ano twlangwi, bo ano mai phaisa charwani, salo dui bela charwani, boni phan de tong kwrwi. Ano rinai jorsa paiwi kakhlai kaskang, bo ano kanrwani, swlai rwani phan de tong kwrwi. Bono se chwng khobor ma naigranai, bono se chwng ma sigranai. Abo hai khe. Khe nogo thangwi bo bini mwkhang makeup rwjak, suwi, kasli kwtal khugwi, nokni dress kanwi chugwi tongphuru boni bwswk bo chehara bahai bo, bono bo chwng ma naigranai. Haino naithok tongthok bai chwng omo hai khe kubolaiwi wngya. Hinkhe o je chwla bihik bwsa gwnang, bobo swkango tatalrokno sai tongna, ani bihik bwsa kwrwi, ani ang sikla, ani nogo hai tongo, hai sogo, omo hai hinwi phano bobo sana, hinkhe omo hai rok sama rok bo chaya. Hinkhe chini bwrwi bwsa rok bo haino bike nukha hinkhe le hai si, jese nogo chana nungna kwrwi pha si, hai bike gwnang hinkhe le hai si rwktharlai phu. Mane omo hai rok hinwi salaima khwnao ta. Hinkhe boni bagwino ang chini bwrwi bwsa rokno bo ang sanani muchungo, mane koinani muchungo, bike to nono charwya ble, bike to nono kanrwya ble, bike bo nono santi rwya. Bike khe sudu tongthok si, boni saka kaphuru simi si nokbar si si koloma jora khe tongthogo. Khe tongthokbo srapsa si. Nwng baino nugwi le ta hamjak di, chwlano ta rwkthar di. Omo hai rok hwnwi ang kok kwcharnani muchung ta mwnai. Aswk ang. Belai khe hambai sir no, nini nangkukma jora ang tei sir no hambai rwo. Chwng omo hai kheno society o khoroksa tei khoroksa respect rwna nango, borom rwna nango, kaijakna swkang bo saimana nango. Bo bwrwi bomo hai, bo chwla bomo hai. Chini sir chwngno belai khe kaham khe message rwkha. Norok omo hai khlai di, norok nugwi saimankha na, nugwi mankha na bini je past de langmao bo tam tam khlai phaikha, bai khe bo tabukni o mwsamung haparo bai khe phaikha, chwng abo silaikha. Belai khe hambai sir no nini nangkukma jora chwngno rimani bagwi, tei tini nwng bai ang nwng bai malai mano belai khe hambai tei belai bwkha bo tongthokha, hambai sir. Khulumkha. Hingke joto naitongnai hasteni Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk mare kiching songno belai khe hambai. Norok ani o video no puila ni simi paithak naimani bagwi jotono hambai. Khulumbai kha joto.